Fàilte oirbh gu video eile san t-sreath seo a tha sinn a' dèanamh aig Comann Eachdraidh Cheann a' Loch. Fear sònraichte a tha seo. Tha e na urram dhòmhsa a bhith an cois fear an seo a chunnaic rudan nach fhaca duine eile a tha beò anns an sgìre seo an-diugh. Còmhla rium tha Dòmhnall Murchadh Fearghasdan, aois 101, 's e ag ràdh rium an àite 102. Tha e rudan fhaicinn na bheatha nach fhaca duine againne, dìreach air sgàth an ùine a tha e air a bhith a' coiseachd uachdar na talmhainn a tha seo. Agus tha mi ag ràdh Dòmhnall Murchadh, 's e Dolly Murdo a chanadh iad ribh, nach e? An ann an Lacasaigh fhèin a rugadh 's a thogadh sibh? 'S ann. An seo fhèin, an ann? Ò, an seo, an aon taigh a bha shuas, ceann shuas Lacasaigh. Uill, dè na cuimhneachain a th' agaibh? Tha e duilich dhòmhsa a dhol a-steach an seo, sin 1922, 1922. 'S e sin, May 1922. 'S ann a rugadh mi, 20th May. Dè a' chiad chuimhneachan a thèid air ais? Dè cho fad 's a thèid air ais nur cuimhne nuair a bha sibh beag bìodach? Ò, thèid mi air ais, bha mi mòr. Bha mi 2014, bhithinn ag èisteachd ri mo mhàthair, bhithinn ag innse dhomh mar a chruthaigheas, mar a chuala càil mar sin, 's mi. Ò, bha e gu math math an uair sin. Ach co-dhiù, suas deugacha de bhliadhnaichean. Bha teaghlach mòr againn. Bha deichnear anns an teaghlach. Seadh? Sianar bhràithrean, ceathrar nighean. 'S a' chiad againn anns an teaghlach, dh'fhalbh dithis aca an toiseach dhan reserve, dha na Seaforth Highlanders. Agus bha iad dhà, trì bliadhna, cha robh airgead ann. Agus fhuair iad retainer, a h-uile trì mìosan, 's iad sin a' dèanamh iad geam, ach bha iad sin minic an toiseach gu bheil iad called up, bha iad. Agus bha nach robh obair ann, dh'fhalbh an dà dhithis a-rithist, 's chaidh iad seachd bliadhna. 'S chaidh iad a-null Hong Kong, 's àiteachan, 's a h-uile àiteachan an sin. Agus air a thighinn an ceann seachd bliadhna, thòisich an cogadh. 'S chaidh an toirt a Ghlas Bòt, an uair sin. 'S chaidh sianar againn às an àrd-cheann a' chogaidh aig an àm. 'S chaidh. Thig mi air ais chun a' chogaidh ann am mionaid no dhà, ach tha mi airson dìreach gun cuimhnich sibh air cò ris a bha e coltach nur balach òg a' fàs suas an seo. Och, uill, shuas aig an taigh, bha, uill, cha robh càil a dhìth oirnn. Bha teaghlach mòr ann, ach bha mo mhàthair gu math againn, bha iasg gu leòr anns an loch, agus bha buntàta, vegetables, a h-uile càil againn is mar sin. Sin e, mo mhàthair a' deasachadh a' ghàrraidh, 's dòcha gum biodh boireannaich flùr an-àirde mar sin, teaghlach cho mòr, boireannaich choirce. Bha sinn an uair sin a' dol dhan sgoil le pìos flùr, pìos coirce, pìos pàipeir. Agus bha ruigeadh àipear, bha sinn a' dol air am brògan. Cha robh teàrr an rathad ann, ach cliath. Bha sinn a' falbh Sgoil Sheòis, Caisist. Tha cuimhne agam air an latha, chaidh mi, agus o latha math, deireadh April, Caisist, agus thàinig an latha a-mach donn, donn. Agus fras an sneachd. So bha mi dìreach call leis an fhuachd. Tha balach eile sa bhaile againn, fear aig an Fheadhainn Mhòr. So chunnaic e mar a bha mi, chuir e air roimhe mi, 's chuir e mo chasan air mo phòcaid an t-seacaid. So chaidh e dhachaigh mar sin. Cò maighstir-sgoile a bh' agaibh, cò bha air ceann na sgoile? Calum, Calum a' Chadail a bh' againn, bha e a' dèanamh tòrr cadal. Agus a bhràthair ann an Ceòs, bha e pòsta aig Bella, bha i aig ceann 40 Còbhan. Bha e fhèin son patrol Loch a bha ceart. cuideachd. 'S e bha an sgòr a bh' againn. Tè sin, às a' Ghearmailt againn, bha tè à Baile Arain, agus tè à Laxey cuideachd, bean a' mhinisteir a bh' againn an seo. 'S dè seòrsa cuimhneachain a th' agaibh air an sgoil? Och, uill, bha iad a' dèanamh an dìcheall, bha, feuch iad teagasg. Feuch iad dìreach ionnsachadh mar a bha iad a' toirt dhuinne. Och, bha sgrìobhadh math againn. Och, na, an e sin a-mach à rian, bha melt. Ò, bha melt. An d' fhuair thu riamh e? Ò, fhuair gu leòr, yeah. Tha mi feumach air. Carson? Dh'fhalbh sinn aon latha, crowd againn, à sgoil, deigh mhòr air loch. Dh'fhalbh sinn sìos air an deigh, 's ràinig e gun tàinig sinn sìos, sin e an ceò. Uill, nuair a thill sinn air ais, an sgoil sa mhelt. Chuir e sreath againn an àird an taobh dhen a' chorridor an sin. Chuir e sreath air an taobh eile. Agus thuirt e, "Tallaibh dhuinn an taobh is dhà dhen a' mhelt." Agus tha mise a' smaoineachadh gun robh mi smart. 'S e, chaidh e sìos pìos an taobh sin, chaidh mi a-null gu an taobh eile mun fhallas. Agus cha robh mi cho smart 's a bha dùil agam. Chaidh mi air ais dhan taigh, 's fhuair mi cinnteach gun a' bhalach a bha air mo thaobh, cho math 's a chuala mi 's a chuala mi. Thug e a-mach mi 's gu bhith ga dhan a' mhelt. Ò, bha e gu math goirt. Leig e timcheall cùl làmh, bha e gu math goirt. Agus às dèidh a bhith a-muigh air an deigh, bhiodh na làmhan fuar. Bha, na làmhan. Cha robh fada, bha iad teth an ùine ghoirid. Cha robh, cha robh. Nise, aig an àm a bha sin cuideachd, bha tòrr chleachdaidhean 's cur-seachadan anns an àite nach eil ann an-diugh, nach robh? Ò, bha, bha. Sin a' cluich a-muigh. Tòrr cur-seachadan. Ach chan fhaod sinn càil a dhèanamh a-mach à loidhne, bha an sgoil, bha e gu math strict. Aidh, ach an uair 's gun robh sibh aig an taigh, ge-tà, bha cleachdaidhean am measg an t-sluaigh. Dè na làithean a bh' agaibh an uair sin? An-diugh, tha an Nollaig, Christmas cho mòr, so, Ò, cha robh Christmas ann ach bha sinn a' crochadh ar stocainn. Seadh. Dòcha mu ghual no orains no rudeigin air stocainn. Bha sin ceart cho math. Tha cuimhne agam aon latha, chaidh mi a chadal, chaidil mi, agus bha mi dìreach a' fuireach gun tigeadh Santa Claus, cha robh fhaicinn dè bh' air stocainn. 'S dh'èirich mi a-mach, cha b' urrainn dhomh fuireach, 's na gùth a bha sin an uair sin. Agus nuair a thàinig mi a-nuas, bha mo mhàthair, bha i le creideamh aice air an teine, sin an tuath a bh' ann, teine mònach. Agus rim chreideil, bha e làn de gheòrlagan teth. Agus 's e m' athair, 's e an thermostat. Air a tè fuar, bha e gu teth a h-àite. Agus dh'èirich mise air a thogail e, bhios, bha cèic mhòr air a' chòcaireachd fon a' bhios. Sin a bha aig an stocainn againn. Sure. Cèic, 's dòcha orains no ubhal. Tha sin cho toilichte leis sin, so. Cò ris a bha e coltach a bhith a' fuireach san taigh-dubh? Dè? Cò ris a bha e coltach a bhith a' fuireach anns an taigh-dubh? Och, uill, bha an taigh-dubh dìreach teine agus teine mònach agus cha robh càil ann ach an taigh-dubh fhèin dìreach. Ach bha sinn a' tighinn beò glè mhath, teaghlach mòr ann, so cha robh càil a dhìth ann, biadh gu leòr, biadh gu leòr ann. Ciamar a bha sibh a' cur, cumail solas ann air an oidhche? Ò, lampa. Lampa bheag. Scrubber, sivax, solas, paraffin. Annasach a bhith a' smaoineachadh, cha robh dealan, cha robh electricity ann an uair sin. Ò, cha robh càil, cha robh càil dhen uair sin ann. Cha robh. Robh sibh a' cumail beathaichean? Cha robh, bà, caoraich, crodh, mar sin. Crodh againn. dhìth mar sin. Bha mo mhàthair glè mhath sealltanas air dithis. Bha iasg gu leòr anns an loch. Ciamar a bha sibh a' faireachdainn nuair a thàinig Earraban an Dubh fhàgail? Uill, bha mise a' tuigsinn òg an uair sin, ach bha mi dìreach suas dusan bliadhna, beagan a bharrachd air a thòisich iad a' togail taigh. Bha m' athair, bha e glè mhath air clochaireachd. Agus thòisich iad taigh eile. Bha m' athair clochaire, 's bha na balaich còmhla ris, lèibridh is mar sin. 'S tha cuimhne agam, bha mi fhìn a' feuchainn ri lèibrear a dhèanamh. Bha mi a' creimeadh seann mhudguard làraidh air bith cò às a thàinig i. 'S bha mi a' strangail. 'S bha mi a' dol a-null ga dhèanamh le clachan 's ga togail a-nall. A-nall gu m' athair. 'S chaidh an taigh an-àirde mar sin. Bha e glè mhath, bha e glè mhath. Bha lèibrear gu leòr aig na balaich cuideachd, 's bha iad math air clochaireachd. Cha robh bùrn no càil agaibh a bharrachd an uair sin? Ò, cha robh. Tobar? An tobar, tobar a-muigh pìos. Bha dà thobar ann, tè ann agus bha i làn iarann, cha robh i math airson tì idir. Ach bha till ri taobh, 's bha i math airson tì, 's an uair sin. Sin job a bh' againn, aig sinn dhachaigh à sgoil. Bha sinn barraill aig an doras. Dh'fheumadh sinn falbh a-null gu tobraichean far an robh gu leòr bùirn. Dh'fheumadh a bharraill sin, gu h-àraid Disathairne, son Latha na Sàbaid. Sin cleachdadh eile a bh' ann agus a chaidh a-mach à cleachdadh, 's e a bhith ag ullachadh Disathairne airson na Sàbaid. Cuir nar cuimhne cò ris a bha sin coltach. A h-uile càil dualach. Fiù 's na bodaich, bha iad a' sìth aig Sathairne. Cha robh càil fhèin a bhith an Sàbaid. An Sàbaid air a' ghrèig. Cha bhiodh mo sheanmhair a' nighe na soithichean Latha na Sàbaid a bharrachd, am biodh sibhse? Uill, bhiodh sìon ann nach biodh a' nighe. Cha chreid mi nach biodh sinne ga nighe. Bhiodh sìon ann nach biodh a' nighe. So, tha, aig an àm sin cuideachd, bha sinn air Nollaig, Bliadhna Ùr, bha Bliadhna Ùr ga cumail gu math ge-tà seo an uair sin, nach robh? Dè bha? Bha Bliadhna Ùr ga cumail gu mòr. Ò, bha, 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 bha. Abair gum biodh Bliadhna Ùr ga cumail. Robh Oidhche Shamhna agaibh? Bhiodh Oidhche Shamhna aig a' chloinn. Cha bhiodh, cha bhiodh aig na balaich? Bhiodh Oidhche Challainn againne. Ok, aig na balaich. Dè bha a' tachairt air Oidhche Challainn? Ò, bha sinn a' cruinneachadh rudan air feadh a' bhaile. Bha iad a' toirt dhuinn rudan dhan taighean. Bha sin dìreach mar gum biodh pàrtaidh mòr againn. Sure. Robh rann agaibh? Dè? Robh rann agaibh san oidhche? Ò, bha, Duan na Callainn. A bheil i agad? Ò, tha. Siuthad ma-thà, bha gu math. Thàinig sinn a-nochd dhan dùthaich son a dh'fhuarachadh na Callainn. Cha leig mi leas a dhol ga h-innse, bha i ann fo linn mo sheanar. Gabhaidh sinn an t-aran gun tìm, gabhaidh sinn an tìm gun t-aran, gabhaidh sinn a' chàis leatha fhèin, gus an dèidh sin bidh sinn falamh. Aon rud nach eil mi ag iarraidh, 's e sìolagan do mhná-sa Carrach, chan eil iad fairsing iomlan, chan eil iad sunndach na fallain. Cumaidh iad seachd latha gun èirigh, moladh tèin às a' bhaile. Air a chraiceann, an uair craiceann laoigh air a chuir e cuideigin. Air a chraiceann thèid suas gu trì cuairtean mun teine, 's mura h-eil a h-uile càil ann ri òrdugh, thèid i sgian bhùrd air ubhal sgòrnan na caillich. Seadh. Chuireadh sin eagal sam bith air duine sam bith. Ò. Agus dh'ith sinn suas an uair sin, 's dòcha gum faigheadh sinn rudeigin. So, bhiodh craiceann, seann chraiceann caorach, craiceann air aon duine. Craiceann laoigh cuideigin. Sin fear a' chraicinn. Sure. Bha iad suas, so, bha iad trì cuairtean mun teine. Bhiodh sibh a' gabhail dhà, nach biodh? Bha, talamh air a' chraiceann. Agus 's e Oidhche Challainn a bha sin. Cuin a bha Oidhche Challainn agaibh? Oidhche Challainn, Cronabhal na Bhios. Aha. Cronabhal na Bhios. Right, agus a-nis a' chlann-nighean, 's e clann-nighean a-rèist a bha a' dèanamh Oidhche Oidhche Shamhna aig clann-nighean. Aha. 'S dè bha iadsan a' dèanamh? Chan fhaod sinne a dhol ann fhèin idir. 'S e iadsan a bha a' tighinn timcheall an taighe, bha iad a' cruinneachadh rudan. Bha party aca, ge bith. Aha. Agus an robh amannan eile dhen a' bhliadhna a bhiodh rudan sònraichte mar sin aca? Uill, san robh na bhiodh Oidhche Challainn. No. No. Agus Oidhche Shamhna aig clann-nighean, rinn sinn mu Christmas. Robh Guy Fawkes aca? Robh sibh a' cumail bonfire Guy Fawkes aig an àm sin? Ò, bha, bha Guy Fawkes dol. Càit am biodh sibh a' faighinn stuth airson a losgadh? Ach bhiodh, uill, san toiseach san àm, bhiodh iad a' dol a-mach gun a' bheinn a-làimh. Bhiodh iad a' losgadh rudan. Tha thu ag ràdh a' bheinn, dè na cnuic a tha timcheall oirnn an seo? Uill, mar a thuigeas sibh, 's e Nathern a th' ann, cnoc sin. Agus taobh a-muigh sin, 's e Beinn Cheatarsail a th' ann. Agus Dè a-nis mu dheidhinn an loch 's na h-eileanan a-muigh seo? Eilean Mòr mar cuid a bh' ann. Agus Tapas, Cearsitheart, na h-àiteachan sin, taobh an loch. Chuala mi, chan eil fhios agam a bheil fhios agaibh, aon de na h-eileanan gun robh cladh, gun robh iad a' tiodhlacadh dhaoine ann. An cuala tu sin? Uill, cha chuala mi an seo ach chuala mi ann am Beàrnaraigh thall. Bha iad a' cur Beàrnaraigh Bhig, so bha iad gan tiodhlacadh. Is, a-nis, tha mòran an seo. Robh tòrr iasgach an seo nuair a bha sibh òg? Ò, bha, bha mi an tòrr daoine sin. Sure. Mar a dh'fhaodas mi. Gu dearbh. Bha bodach a' fuireach shìos aig a' chladach. 'S e Peadar a bh' againn air. Ach 's e Murchadh Thormoid an t-ainm air, bha e a' fuireach ann an taigh dubh shìos aig a' chladach an sin. Sin às John Murdo Hebrides is Sòlaid. 'S e bh' ann. Murchadh Thormoid Duinn, 's bha e a' fuireach ann an taigh dubh shìos an sin. 'S bha e lag mhòr a bhiadh aig a' bhòrd. Agus 's ann a chunnaic e an cat a' tighinn a-steach. Chunnaic e an cat a' tighinn a-steach agus sgadan aige na bheul. Uill, bha e ag ràdh, chan eil àite ann as faigh an sgadan sin an tuath a shìos a' chladach. Dh'fhalbh e sìos gun a' chladach. 'S bha tràigh geal le sgadan air taobh na tìre, an Loch Iriosard. Làn sgadan mun a' ghuga. 'S chaidh innse gu feadhainn an àite. 'S dh'fhalbh sinn sìos, bha cairt againn teach an uair sin. Dh'fhalbh sinn sìos, lìon sinn a' chairt 's an teach mun a' ghuga le sgadan. Thug sinn a-nuas iad. Agus chaidh innse gu feadhainn an àite. 'S bha an t-àite làn sgadan, làn adagan, làn dhen a h-uile seòrsa creutair, loch làn. Agus dh'fhalbh sinn leis, cha robh àite againn anns a' choimisineir. Thàinig na boireannaich timcheall agus cha robh deamhair againn mar gun canadh sibh. 'S chaidh bràthair dhomh a stiùireadh leis a' chairt. Bha uncail agam cupla mìle air a' chìs, dh'fhaighnich e dha an robh càil ann. Bha tòrr bharaillean air Steòrnabhagh. Dh'fhaighnich sinn deamhair, dh'innis e dha na bh' ann de dh'iasg, o, chur leis, chur leis na feum againn. Faodaidh tu an cur air ais a-rithist. Thug e leis crowd, làn na cairt. Thuirt e ris na boireannaich an uair sin, leathair salainn, baraillean, leathair sgadan. Ach làn, a sin dol gu bhith na baraillean làn. Ach boireannaich a' bhaile gu lèir, sin slàn. Lìon iad leathairean sin le sgadan. Salann, salann mu seachd, o, càit a bheil. Feadhainn aig nach robh càil, bha sinn a' toirt dhaibh rud. Bha gu leòr againn an uair sin. Cha robh càil a dhìth oirnn. Ach bha Loch Iriosard, bha e làn iasg. Bha Suas a-mach gu Liùrbost. Dìreach làn iasg. Thàinig mi an deireadh, chaidh innse seo dhan àite. Thàinig mi an deireadh bàta mòr a-steach dhan loch, bha iad a' cluinntinn mu dheidhinn an rud. Chuir i sìos an acair, faisg air Cearcadair. Agus cha robh fhios againn cò an tè a bh' ann. Agus bha a h-uile càil aca ann an Eòlas Ùr. 'S bha, thòisich iad ag iasgach 's bha eathraichean, eathraichean a dhà bheag aca, bha na h-eathraichean beaga a' dol a-mach 's ag iasgach. 'S bha an t-eòlas air a thighinn an uair sin, 's bha fhios aca càit am faigheadh iad an iasg, sounders 's a h-uile càil. Agus fhuair sinn a-mach mu dheireadh 's ann à Ruisia a bha i. Thàinig i à Ruisia. Agus bha na h-eathraichean beaga a' dol a-mach, 's bha iad a' tighinn leis an iasg. Gu robh i làn, bha i làn gu làimh. Bha iad ag innse dhuinn, 's e an duine gun deach i Ruisia, is a h-uile càil cògaidh. Seadh. An iasg. Agus an e sin an aon uair a thachair sin? Yeah. An e sin an aon uair a thachair a leithid? An e bhàthaich, yeah. An e sin an aon uair a thachair e? Ò, 's e an uair, 's e an aon uair a bha siud ann. Ach an robh eathraichean agaibh fhèin an seo? Ò, bha. Bha, 's e sin, bha a h-uile seòrsa iasg ann. Adagan, leòbagan, a h-uile seòrsa, leòbagan mòr is giomaich, rionnaich, a h-uile càil a bhiodh an sin, bha e san loch. Agus bha an adag cho pailt, a-muigh dorch, a-muigh air math latha, 's bha mi a' cur am fiadh dhan duan, a' tilgeil a-mach an dorch. Och, bha iad, mu dheireadh bha iad a' gabhail an duan gun càil, an adag cho pailt. Agus, och, bha iasg gu leòr ann a h-uile seòrsa. Giomaich, crùbagan, cha robh duine sealltainn riutha an uair sin co-dhiù. Cuimhne co-dhiù, bha m' athair giomach mòr. Giomach mòr agus cha robh dragh aca dheth. Agus an uair sin na h-uaisle ann an Loch Bhaltair, dòcha gum bi cuimhne aig an rud a dh'fhaodadh, 's e, aig an robh an oighreachd an uair sin, 's e Lady Dorothy D'Oyly Carte an t-ainm a bh' oirre. Agus 's ann aice a bha a h-uile càil a bha Loch Bhaltair, a h-uile càil a bha sin. Agus thug m' athair dhomh an giomach mòr a bha seo. Agus chuir e rium a dhol suas, dh'fhàs an cinneadh air sin. Agus bha i fhèin a-muigh ag iasgach. Agus 's e chauffeur aice a chaidh orm. Agus thuirt e rium fuireach mionaid. Agus dh'fhalbh e a-steach 's thàinig e a-mach. 'S thug e dhomh seachd tastan. Sin tòrr an uair sin. Agus air a thighinn ri fhèin bho iasgach, fhuair e a-mach gun robh mi shuas leis a' ghiomach. Agus chuir e thugam leabhar beag. Dick Whittington and his cat. Sin a bha an leabhar. Ach, uill, chan eil fhios agam an leugh mi e no nach leugh. Bha e glè mhath co-dhiù. Robh ceangal sam bith agaibh ris na bha a' tachairt ann am Baltas agus na h-àiteachan sin? Dè? Robh ceangal sam bith agaibh ris na bha a' tachairt ann am Baltas an sin? Ann am Baltas? Seadh. Och, uill, bha Dòmhnall Aonghais, 's e bha ann am Baltas an uair sin. 'S bha e a' toirt cothrom dhuinn na beathaichean againn. Cha b' e lot a bh' againn an uair sin, 's e bh' ann ach a' toirt small holding. Cha robh sinn qualified son grants no loans no càil. 'S e bh' ann rud a bha air fhàgail aig mo sheanair, mo sheanair pìos talmhainn airson sèibheadh. 'S e an uair a bha cuideigin a' cumail nan caoraich a' falbh bhon a' bhaile. Cha robh feansaichean ann. Agus sèibheadh a' cumail nan caoraich a' falbh bhon a' bhaile, na coin. Agus thug iad dha pìos talmhainn airson a bhith a' dèanamh sin. Agus A bheil cuimhne agad nuair a thàinig na feansaichean? Och, bha, thàinig na feansaichean. Thàinig na feansaichean 's chaidh an cur suas. Feansaichean math cuideachd. So, tha mi a' tuigsinn cuideachd gum biodh iad a' cleachdadh seann bhàtaichean airson a bhith na puist. Och, bha, bha, thàinig tè a tìr an sin. Dè an t-ainm a bh' oirre? Sin ceud, gu dìreach sa bhall gu robh mi. Dè an t-ainm a bh' aca? An Speedwell a bh' orra? Speedwell. Speedwell. Agus bha iad shuas an sgioba taoiseach an àirde, toirt a-nuas an taigh, dèanamh fencing a-nìos. Bha pìos talamh againn fhìn a-muigh an seo, acair talamh an uair sin, agus 's e pàirt dhen Speedwell, 's a-rithist rinn sinn fence. Sure. Timcheall air. Bha daoine a' cleachdadh na bha iad a' faighinn timcheall orra? Ò, bha, bha. Robh sibh a' cumail chaorach? Bha. Ò, bha caoraich aig m' athair. Bha. Cumail crodh. Beathach no dhà mart. Bha each againn an-còmhnaidh. Robh? Bha each. Is cuimhne leam, bha each againn, each is cairt. Bha sinn a' tarraing na mònach leis a' chairt, a' tighinn air a' bhaile. Tastan anns an lot. Sure. Bha dìreach cho fad 's a lot, bha tastan anns an lot. Is a bheil cuimhne agaibh air na h-ainmean co-cheangailte ri sin, na bhiodh air an each? Ainm an each? An each, ainmean na beltaichean 's na rudan a bha sin. Ò, bha. Dè na h-ainmean a bha air na rudan sin? Harness. Dè bh' ann? A h-uile bit harness, bha fhios agam. Sure. Bha blinder, 's e each nach robh uabhasach solt, bha bit gun a bheul. Bha collar dol timcheall mu cheann. Bha collar eile dol air, a chuir air upside down an toiseach. Agus bha man nafaidh aige, chuir sin ga thionndadh an taobh ceart. Agus air a' chollar bha hems, hems iarainn. Agus air a' hems bha sèinnichean dol sìos gun a' chòrr dhen a' chorp aige. Is bha rud eile dol air druim an eich, 's e sin gun a' phriogais, priogais eich, loops air a h-uile càil, bha e air ceangal ris a' chairt. Agus sèinnichean a-rithist dol gan ceangal ris a' chairt. A h-uile càil. Is bhiodh iad a' reic each às a' Ghazette. Bhiodh iad ag ràdh, "Correct in all harness." Sure. Well, well, tha sin a' togail, cò às a bhiodh sibh a' faighinn na h-eich? Sin an ceannach bho na ceàrdaich an uair ud. Aha. Às an toiseach mi le each. Bhiodh iad ga mholadh 's mar sin cho math 's a bha. Dòcha gun dèanadh sinn swap ris an each a bh' againn fhìn. Agus sin an each, each againn an-còmhnaidh. Agus na h-eich, am biodh sibh ga leigeil mun sgaoil aig amannan dhen a' bhliadhna? Ò, bha, an àm againn, bhiodh iad a' dol a-mach gun a' mhòintich. Cha bhiodh agam ach a dhol a-mach gun a' mhòintich anns an each anns an aon sealltainn 's a gheibheadh Tommy a bh' air. Cha do bhith càil bìdh thall, pàirt dhen each, dh'èigh Tommy. Thigeadh e gun a' ruith, cha chanadh e eile. Sure. Bha an uair sin leum air a mhuin 's càit dhachaigh. Aha. Robh saddle air? Cha robh. Bareback. Sure. Agus mar a bha ainm againn air a h-uile càil co-cheangailte ris na bh' air an each, bha an aon rud agad air a' chairt fhèin, bha ainmean air diofar phàirtean dhen a' chairt, nach robh? Air a' chairt? Aha. Uill, bha cairt, bha feadhainn aca thall an Nis, cairt aca, Gogaidh Cùpaigeadh, 's e càrn a bh' aca. 'S e cairt againne, cha bhiodh cairt chùpaigeadh againn idir, dìreach togail an tromaichean 's tighinn a-mach an eich. Tòrtach mar sin. Thàinig na tractairean an uair sin. Ò, thàinig na tractairean. Fhuair mise a' chiad tractar. Mackay's Garage ann an Inglewood. Sure. Iad Massey, chan e Massey a bh' ann ach fear beag glas. Tha, iad siud às a bha e ceart. Bheil? Uill, chan e esan, ach fear dhen aon seòrsa agamsa a bha e. Agus bha mi ag ràdh, murdo an àirde. An tractar, bha e a' dol mar a bha mi a' dol, bha a h-uile baile seo 's abhus. thall air loch. Dè bhiodh tu a' dèanamh leis? Ò, treabhadh, treabhadh 's a' tarraing mònach. Treabhadh, tarraing mònach. A-nis, chan eil aithne dhòmhsa gu bheil duine eile às an sgìre seo. Chan eil fhios agam a bheil duine eile ann as aithne dhomh fhathast aig a bheil cuimhne air an dàrna cogadh a bhith a' tòiseachadh. Dè a' chuimhne a th' agad air an àm a bha sin? A bhith ag ullachadh airson a' chogaidh, a bhith a' cluinntinn mu dheidhinn an cogadh a' tòiseachadh agus mar sin. Uill, bha mi dìreach 17 nuair a thòisich an cogadh. Chaidh mi an uair sin gu na, chaidh mi ag obair aig Cuara Tòis. Bha Cuara Tòis air fosgladh an uair sin. Agus bha e làn dhaoine, cha robh càil aca ach an t-Tobhta Mòr. Ach 's e sin. Dh'fheumadh iad timcheall leis an Tobhta Mòr. Bha an cuara làn dhaoine. Ach seo fhèin. Dh'fheumadh iad timcheall leis an, gu faigheadh an treas air am briseadh suas a-rithist. 'S tha cuimhne, thachair rud gu math duilich an uair sin. Bha iad a' blastadh, bha iad ag iarraidh na ceàirdean a bha a' tighinn air an rathad. Bha iad ag iarraidh iad a chlìoradh a-mach. Agus bhlast iad, chlìoraich iad. Agus ghlac clach bhon a' bhlast, 's chaidh i tro mhullach taighe. Uile agaibh againn air. Chaidh i tro mhullach an taighe, 's bha ràith am mullach beag air làr. Òist. Tha sin duilich. Duilich dha-rìribh. Agus mar sin bha Cuara Tòis làn dhaoine. Chaidh mi à sin gun Rome, 's gu Bhaile Temple, Bhaile Temple, dh'fhàg mi an Rome. Nuair a bha mi a' fuireach ann an Rome, bha mi air bhith exempt. Ach dh'fhàg mi an Rome, fhuair mi call-up. Uair sin, bha balach mòr ann, Alasdair Nèill, Alasdair, chaidh sinn gu medical còmhla, so, och, bha, thèid sinn dhan Air Force, an Air Force an seo. Och, chuir mi orm, na balaich eile againn, bha iad às an Seaforth. Chaidh mi ann còmhla, thug mi pàirt de bhliadhna anns an Air Force. Thàinig sgeama a chuireadh a-mach an uair sin, gum faodadh sinn a dhol air cùrsa a chuireadh anns an Air Force son trade. Is mura gabhadh sinn an cùrsa, gum faodadh sinn call-up fhaighinn airson an arm. Aig an àm sin bha mo bhràthair, nighean againn, bha e thall ann an North Africa, a' sabaid air Rommel an uair. Agus aig an àm sin, bha e, chaidh e a-null aig D-Day, is chaidh mo bhràthair suas gu Belgium. Agus bha e cho truagh, agus chaidh mi, fhuair mi cùrsa a dhèanamh, is chaidh mi, chuir mi dhan Air Force, chaidh mi dhan arm. Chaidh mi dhan 9th Battalion from Bra, 2nd Battalion Seaforths. Bha mi fhèin aig an àm sin. Thachair mi ris a' bhalach, 's ann air plane carrier a bha e. Thachair mi ris a' bhalach, bha e tràigh plane carrier. Bha e ag innse dhomh mar a thachair. God. Thàinig rudeigin ceàrr air a' phlane carrier aca. Stad iad aig D-Day an sin agus chuir iad ceart e. 'S phìos iad an uair sin, chaidh iad an t-àite às a' chonvoy suas gu Belgium. Agus bha taigh an shell hole sa chuile càil. Agus bha am balach a bha a' tràigh a' phlane carrier, bha e a' dodgeadh an taigh. 'S bhuail e an craobh, 's chaidh am plane carrier thairis. 'S leig e a-mach a h-uile duine a bh' ann ach nighean, ghlac e nighean aca. 'S chaidh e air an line. 'S e a ghabh tron a h-uile càil, North Africa 's a h-uile càil. Agus bha dithis eile, bha iad nam prìosan aig a' Ghearmailt 5 bliadhna. Feadhainn eile, thàinig iad tro Saint Valery. Chaidh mise, rinn mi trèanadh san arm, chaidh mi a-null treis Belgium, an Fhraing, a-rithist, an cogadh, sin am faisg air deireadh, chaidh iad air ais gu na Gearmailt sin. Occupation, nuair a tha mi occupation. So, an aon uair sin gu na, bha mi a' dèanamh exercise a choreigin, leum mi, bha gunna agam, Bren gun exercise a choreigin, leum mi, bha mi a' cur diog troimhe fo bhalla. Landaig mi mo shàil air clach, split mi mo shàil. San àite a chuir an hospital sa Ghearmailt, chuir iad a-null a Liverpool mi. An hospital a bh' ann, bha mi ann am cuid ceithir deug no rudeigin, gun landaig mo shàil. Bha mi sìos às an uair sin, fhuair mi two mops. Feuchainn. An balach a bha nam phrìosanach, bha iad a' faighinn dhachaigh. A' cuimhneachadh, tha, dol a-null na coinneamh, mar a dh'fhairich mi. Cho toilichte faicinn gun tàinig iad 5 bliadhna. Ach bha feeling eile agam. Chan fhaic an nighean againn a-chaoidh tuilleadh. Sin an mixture dhen àireamh. Cha b' urrainn dhuinn càil a dhèanamh ach a làmhachadh timcheall a chèile. Is dìreach, cha robh facal againn ann. Dè cho duilich 's a bha e às dèidh na bha sin? Do bhràthair a chall. Ò, bha e duilich. Ach an fheadhainn eile a' tighinn dhachaigh, an fheadhainn a bha air an saoradh às a' phrìosan. Dè cho duilich 's a bha e faighinn air ais gu beatha nàdarrach, àbhaisteach às dèidh sin? Cha robh e furasta idir. Cha robh e furasta dha na pàrantan. Ò, bha e gu math duilich. Duilich dhan mhàthair. Cuimhne agam a dhol a-steach. Fhuair mi dhachaigh, an mhàthair air leabaidh. An naidheachd bàs Iain. Gu math duilich. Tha na balaich ùine mhòr, na daoine a bha sa phrìosan, tha daoine mhòr missing, cha robh fhios aca an robh iad beò no marbh. Chaidh a-mach, tha mi a' cuimhneachadh a-mach, chaidh a-mach gu ceann na, às. Thàinig e a-steach, 's thuirt e ri mo mhàthair gun d' fhuair e gearan dhan fhìrinn. Gu leig e sin gu leig sàbhailte. Thàinig an gearan thuige carson a tha sibh a' coimhead airson nam beò am measg nam marbh. 'S thuirt e, cinnteach gu leig sàbhailte. Thàinig fios aige gun robh iad beò sàbhailte. Aig an uair sin, Lord Haw-Haw. Bha e a' dol a-mach ann an Germany calling, Germany calling. Bha e a' toirt seachad an amannan. Bha mo mhàthair a' dol gu bhaile, cha robh bhaile san àm, ach mi fhìn a bha sa bhaile. Ach an ùine gun robh an amannan na balaich againn. Ach amannan duilich. Thàinig deireadh a' chogaidh agus bha rud eile agaibhse an uair sin nach robh an ginealach agamsa eòlach air idir, bha na rations agaibh, nach robh? Ah. Cuir nar cuimhne dè bh' anns na rations agus ciamar a bha, bha rations, bha ration book, bha rations aig a h-uile duine. Ach cha robh sinne cho buileach dona dheth, bha mo mhàthair math air biadh a dheasachadh. Bha a h-uile càil againn fhìn, bha buntàta againn, bha bradan gu leòr, bha sinne a' poidseadh, toirt corra bhradan às an àirde. An uair sin cha robh iad buileach trom idir. 'S e bhiodh na bradain a' tighinn a-nuas an abhainn. Ach cha robh an abhainn air a cladhach an uair sin. Bhiodh iad sgìth nuair a thigeadh iad a' chiad lìne. Bha fhios aig m' athair glè mhath gum biodh iad a' gabhail rest aig a' chiad lìne, 's bhiodh iad a' dol sìos. Right, bha. Cuimhne agam latha a chaidh e sìos. Thàinig e a-nuas le bradan. Thuirt e, "Cuir sìos Iain, sin mo bhràthair a chaidh thall. Cuir sìos Iain." Bha fear na Ghàidheil ann. Chuir e a-nuas Iain an-diugh. Bha e a' dol a-nuas leatha. Cha robh sibh a' faicinn càil ceàrr air a bhith poidseadh, an robh? Ò, cha robh, cha robh. Sin fhèin, is fhios agam nach robh e ceart. Ach sin. Nach do ghlac e riamh? Tha e ag ràdh, poidseadh, bha e ag ràdh, cha robh e tric son one for the pot. Nach do ghlac e riamh? Dè? Nach do ghlac e? Ò, chaidh. Bha mi dòchas, bha mi air mo dhèanamh. Ach cha robh buileach dona againn idir. Buileach dona againn. Bha pailteas bhradain ann? Ò, pailteas bhradain. Aha. Mar sin dheth, bha daoine eile ge-tà cha robh iad cho fortanach ris sin, son bha iad an urra ris na rations. Ciamar a bha e ag obair, bha leabhar rations agus dè bha thu a' dèanamh leis an leabhar? Leis an leabhar? Leis an leabhar, leabhar rations. Ò, bha leabhar rations. Ciamar a bha e ag obair? Bha a h-uile càil air an leabhar dhìom aig an taigh. Aha. Is cha b' urrainn dhomh a dhol seachad air rud a bha san leabhar. Càil extra. 'S e, bha iad a' toirt an leabhar dhan a' bhùth. 'S bha fear na bùth a' toirt dhaibh rud a bha iad còir aca fhaighinn às an leabhar, ach cha robh an còrr. Gheibheadh tu 2 phunnd siùcair, chan fhaigheadh tu barrachd air sin. Cairteal tì. Cairteal tì. Dh'fheumadh ionnsachadh a-mach gu bheil an cuibhe. Dh'fheumadh. Dhan a' bhàta, ò, dh'fheumadh. Seadh. Cha dèanadh a' chùis gun a-mach. Dè seòrsa? Ò, Black Twist. Seadh? Ò, Black Twist. Phìob a' dol. Phìob a' dol non-stop. Smokit. Mar a thàinig an ionnsachadh a-mach, bha fuair agam. Leth-phunt ìm. Dè? Leth-phunt ìm. Ò, bhiodh mar sin. Seadh. Bha ìm sa ghùs. Seadh. Cairteal tì. Punnt mar sin. Agus beagan leabhar. Agus mura robh sin agad às an leabhar, agus bha fear na bùth às a, agus chan fhaigheadh tu a' chòrr. Sin a bha thu a' dol a dh'fhaighinn. Sin e, dìreach, na bha air an leabhar. Na bha air an leabhar. Ach an uair 's gun robh an cogadh seachad a-rithist, dè cho duilich 's a bha e a dhol air ais gu beatha àbhaisteach? Uill, bha e gu math duilich. Bha e gu math duilich a thaobh agus gu bheil às an teaghlach nach tilleadh tuilleadh. Bha sin gu math duilich. 'S bha na balaich a bha nam prìosan 5 bliadhna, bha e duilich dhaibhsan cuideachd. Bha e duilich dha na pàrantan. Dè seòrsa obraichean, an robh obraichean ann dhuibh nuair a thill sibh bhon a' chogadh? Ò, cha robh, cha robh taighean. Is Nissen huts a bha shìos an loidhne ma, Beul-Abaist shìos, Nissen huts. Thòisich iad gun dòigh air bith. Feuch ri an a chèile is bhithinn a' còmhradh an cuideachd air sin. Sin an dachaigh a bh' aca. Cha robh taighean ann no council no càil. Ach bha na h-uidhidhean sin, ùine mhòr. So, ciamar a bha daoine a' faireachdainn gum feumadh iad fuireach ann an àiteachan mar sin, às dèidh dhaibh feadhainn a chall? Ò, cha robh càil ann, cha robh council houses, cha robh càil, cha robh cuideachadh sam bith ann. Bhon a' chouncil no càil. Is ciamar a bha sibh a' faireachdainn mu dheidhinn sin? Ò, cha robh càil ann a b' urrainn dhèanamh mu dheidhinn. Aha. Cha robh càil. A bheil cuimhne agad a bhith ag èisteachd ri Churchill air an rèidio? Ò, is, ò, bha, cha b' e gu robh speech air math aige. Yeah. Ach bha e cruaidh, cha robh. 'S e win at all costs. Co-dhiù, thàinig sibh dhachaigh is bha an cogadh seachad, thòisich an ginealach agamsa a' tighinn an uair sin, an ginealach agamsa, chan fhaca sinne cogadh an seo a-riamh, agus tha sinn gu math taingeil às a sin, ach bha an àite seo fhèin ag atharrachadh cuideachd, nach robh? Och, bha. Ciamar a bha e ag atharrachadh? Atharraichean. Atharraichean sin is na daoine a bha, bha iad a' faighinn rudan, mar a bha mi ag ràdh, mar an tractar, 's mar rudan dhen t-seòrsa sin. Mar sin thuirt atharrachadh air a h-uile càil. Nise, cha toir sinn smid mu dheidhinn an eaglais fhathast an seo cuideachd, ach 's dòcha faodaidh sinn sin a dhèanamh. Cò a' chiad mhinistear air a bheil cuimhne agaibh anns an eaglais seo? Uill, tha cuimhne agam air, chan eil cuimhne agam air idir. Ach nuair a bha mi dheireadh, bha mi a' tighinn an seo, bha an interview anns an eaglais. Thuirt mi gun robh cuimhne agam air Seán MacAoidh. Ach thug Fionnlagh, thug e droch shùil orm. Ach bhithinn a' cluinntinn riamh gur e a bhaist mi. Sure. Agus rugadh mise ann an 1922, agus bhàsaich e ann an 1923. Bhithinn a' cluinntinn gur e a bhaist mi. Ach sin cuimhne dhi. Sure. Is cò an fheadhainn a thàinig às a dhèidh-san? Thàinig an uair sin MacAoidh eile às a dhèidh. Agus cò bh' againn às dèidh sin? Thàinig an uair sin fear à Sgalpaigh, Murchadh MacSuain. Agus bha esan againn treis mhath. Bha sin e. Tha mi a' smaoineachadh gun robh againn aig ceann a' chogaidh. Tha cuimhne agam a' dol sìos, cha robh m' athair a' faighinn, cha robh e a' tighinn a-steach air a' phension. Dì stampaichean no rudeigin. 'S tha cuimhne agam gun deach e sìos, chaidh e dhan a' House of Parliament. 'S fhuair e grèim air an MP againn an uair sin, Macmillan. Macmillan. Agus dh'inns e dha mu dheidhinn m' athar. 'S fhuair m' athair am pension. Bha e fhèin na phàdraigh anns an, aig an arm an uair sin, MacSuain sin. Agus cò bh' againn às dèidh MacSuain? MacKillop. MacKillop againn. Bha treis againn. Agus Tormod MacSuain eile à Sgalpaigh, Duine Snog. Bha sin againn cuideachd. Ùine mhath. Thàinig an uair sin, tha mi a' smaoineachadh, thàinig an uair sin às dèidh MacSuain thàinig Dòmhnall MacIllinnein an ann? 'S e, Dòmhnall MacIllinnein, 's e, thàinig e. 'S às dèidh sin thàinig Iain Murdo againn, Iain Murdo againn an-diugh. Mar sin a-rithist, thèid sibh air ais a-rithist thairis air 100 bliadhna. Ò, thèid mi air ais pìos math, thèid. Ministearan. Bha àite aig an eaglais an uair sin, agus aig luchd-aideachaidh is ministearan, nach eil aca an-diugh, nach robh? Ò, bha, bha. Mar sin, ag ionnsachadh na ceistean nuair a bha sibh òg. Ò, bha, bha. Bha, 's bha. Och, uill, mar am breith fhèin, bha mi glè òg. Bha mi ag èisteachd ri mo mhàthair riamh, ag innse dhomh mu Chrìosd. Agus bha mi uaireannan a' smaoineachadh, às dèidh atharrachadh orm, gum bithinn cho math an uair sin 's a bha mi nuair a bha mi ag èisteachd ri mo mhàthair. 'S tha cuimhne agam aon uair, bha mi a' creidsinn a h-uile càil a bha i ag ràdh rium, mar a chruithnich i. Agus tha cuimhne agam aon uair, bha geansaidh uaine aig m' athair. Agus bha e fhèin a' dol a-mach air a' phàirc-làir le spaid, le speal. Bha e math aig an speal. Agus 's e 4 tartain san latha a bha e a' faighinn. Sin 20 pence. Bho mhadainn gu oidhche. Ach co-dhiù, bha geansaidh fhòirsgin aige. Bha e a' dol a-mach air a' gheata shuas an linn, agus gu 'n oidhche, 's bha e a' dol a-steach sa mhadainn. 'S ann a thuirt e riumsa, thuirt e riumsa, dè mu dheidhinn, mus tèid thu dhan sgoil. Mus tèid thu dhan sgoil, gun tèid thu chun a' gheata, leig a-steach na fhòirsgin. coimhead beagan tì air-a-phreas. Agus is i gu h-àraidh às cor gus a-mach iad. Ò, bha mise taingeil airson job sin. Chaidh mi a-mach leotha Disathairne. Chaidh mi a-mach iad. Agus chaidh mi a dh'fhaighinn a-steach dìreach feasgar. Bha aon a dhà. Ò, chaidh mi a-steach. Dh'inns mi dha mo mhàthair gun robh aon a dhà. Thuirt i rium, "Thèid thusa a-mach air ais an uair eile. 'S dèan ùr a bheag shìos. 'S i air na bhan lorg." Thuirt mi, "All right." Chaidh mise, rinn mi ùr a bheag shìos. Thuirt mo mhàthair rium, "Gu lorg sibhse na bhan." 'S chaidh mi suas timcheall na cruinne. 'S chaidh mi gu cùl aca, 's bha na bhan ann. Chaidh mi a-steach leis. Thuirt mo mhàthair rium, "Na rinn thu an ùr." 'S fhuair mi na bhan. Tha mi a' smaoineachadh a-rithist air a fhuair mi. Air a fhuair mi gu dè a bh' agam a bhith. Gun d' fhuair mi na bhan cuideachd. Uill, tha e iongantach dhomh a bhith an seo, agus 's e urram a th' ann dhomh a bhith an seo còmhla ribh an-diugh, agus sibh aig an aois a tha sibh air a ruighinn. Agus, ach feumaidh mi ceist a chur oirbh, agus a bhios mi a' cur air duine sam bith a ruighinn san aois mhòr a tha seo. Ciamar a tha sibh a' faireachdainn mu dheidhinn gu bheil sibh, gun ràinig sibh an aois mhòr a bha seo? Uill, bha mi a' smaoineachadh, och, bha mi ag ràdh, 's e a' chiad cheud as miosa. Bha an aithin as fheàrr. An gnothach a' toirt còmhla latha gu latha. Chan eil, mar gun can sibh, chan eil m' aimsir, mo làithean 's m' aimsir, chan eil iad nam làimh fhìn ann. Tha iad an làmh an Tighearna. Agus 's ann aigesan a tha fhios cuin a tha mi a' dol a dh'fhalbh, 's dè an uair a tha mi a' dol a dh'fhalbh. An aimsir an t-slàinte, 's cha b' urrainn dhi a bhith an làmhan a b' fheàrr. Tha mi airson taing mhòr a thoirt dhuibh airson leigeil dhomh fhìn a bhruidhinn ribh an seo, agus an dòchas nach do shàraich sinn cus sibh. Agus tha fhios agam gum faodadh sinn bruidhinn an tuilleadh agus cò aig a tha fhios nach fhaigh sinn cothrom sin a dhèanamh. Ach tha mi airson ceud mìle taing a thoirt leibh, dearbh, airson a bhith deònach bruidhinn an seo aig an àm a tha seo. Tapadh leibhse gu dearbh. Tha mise airson taing a thoirt dhuibh fhèin airson an còmhradh a bhith agad agus bruidhinn air nithean a bh' ann, nithean a bhuineas dhuinn uaireigin, nithean a tha toileachas dhuinn fhathast a' tighinn air ais. Nithean a tha toirt briseadh-cridhe dhuinn cuideachd. A h-uile càil ann a' dol am measg a chèile, ach bha sgeul a h-uile càil ann, tha Dia againn, tha Dia againn a tha tròcaireach 's a tha math. Tapadh leibhse gu dearbh.